Fetelîyayîşê ma hetê Tuncelî de dewam keno. Ma ve xêr. Wes a, se kena dayê? Sağ olasın, Allah razı olsun. Soran sağ olsun. Siz nasılsınız? Zonê ma, zonê ma. Ha, sima se kenê, durum çitur o? Ma kî rind îme, Haq racî vo. Namê to çik o dayê? Emîne. Emîne. Kata sona dewa cêr de? Son bonê ma cêrî. Bonê sima cêrî. Heya, son ardo. Ardo, ardo kena ta? Heya, ken poşetan. Nu pozena? Heya. Uno uska wa ya kî mişte? Ya, bilmiyorum. Nîzon. Hona qerar to ci nêdo? Heya, qerar to nêdo. Ya ne şans. Maya esta? Maya vardır. Hesta, vardır, vardır çik o de dayê, zonê ma qesey. Ne ez xo sas ken, aqil çin o. Goy Haq aynî kero. Yo, valla bisket, dirê de hîrê asmî koto ra. Goy Haq şifa xêrê to do. Sağ olasın, Allah razı olsun. Size de ömür billahi hayırlı görev bu. Zonê ma qesey bikerîme. Nika qerar ci, era ci dîme. Ez qerar ci dîne. Ha, çitur qerar ci dî? Hardo sona ana. Hardo cera çera ana, hene ma? He. Ewro uska wa bipoze. Cor sac çîna, xonca çîna. Saca ma, xonca ma cêrî ya. O, ha, mîste bipoze. He, mîste pocan, heya beno. Tamam, mîste bipoze, to anî oncan tu wes vo. Ha, tu sağ olasın, tu kî wes bê. Gay to binê gaw ma rut, rut. Gay ma çinî. Çinî. He. Ma ewk bîme. Depremzede bîme. Heya. Aye ke ewk derê, Van derê. Sağ olasın, ma rê to nêbîyo. Rahmet Haq şoro dîne. Heya. Aye ke mendek, Haq can weşîye dîne. Rizq selamet, rizq selamet, Allah, Haq nasîb kero. Î bê rizq nîmanê. Allah Allah, hen vajîme. Heya. Nika deprem zaf îso zor o. To amo to sare ti zonena. Heya. Ya nê, nê, ma nirişîya, qilaşîya ra hey yan kaleke mend. Ma ci ra vecîyayme. A sewe çutir vîye de, çutir hard çutir sanîya ra, çutir ame şî, tenê qesey kena ma rê? Hen birden bir, saat 7ine bî. Birden bir. Sodir sonde? Nê, nê, sonde, sonde. Sonde. 7ine bî, mend o sodir gine hen bî. Çutir sanîya ra, ti kotî vîya o waxt? Ma çuk sanîya ro mi va, ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir, heyn zirço mi va, ya Xizir, ya Xizir. Hot gam nîya hetê pê çêber ser şîyo. Hot gam pê çêber şîyo, vano tilsimê xo heynî yo. Hot gam bîsmîllayî kerê, şêrê pê çêber de tîk bê vindê. Pê çêber de. Ha, tilsimê xo yo heynî yo, vindeno. Ez to ra vajîne, yê ke hen vanê, ê rind nêzonenê. Ma nêzon. Nika naye ke seweta deprem eğitim dîyo, naye ke rind bilgiyê xo esto. Yanî, atasözümüz de. Na profesor se vanê? He. Vanê, oxro ke hard sanîya deprem bî, eke masa esta, eke somya esta, nîya kose daye de, nîya xo top kerê hen vindirê. Ne binê çewer, ne şêrê binê çewer de pay ra vindê, ne binê pencerî de pay ra vindirê. Pencerêk, çewerîk yeno war. Zonna? Ma hen vanê, nêzo. Nê, nê, hen, hen, hen. Yanî tilsimê xo henî bîyo. Ata ma virênî hen vanê. Ata ma virênî. Ez moa xo ra se van, yê rind nêzonenê, yê vireno hen zono, o rind nîyo, o ok nîyo ha. Nika çewer rijino, pencere rijino. Her ca rijino. To enkaz de nîyada, to kamij pencere ha pay ra mendo, kamij çewer pay ra mendo. Hata nêwerdano serik, ya, nêwerdano serik vozd medê, se bikerê, cayê çimî ro ke saxlam esto, kosê deyî de nîya xo kosê deyî sanê hen bimanê, hen vanê. Vanê hen xeleşînê. Eke xeleşê hen xeleşînê, ez hen van. De to ra xatir wazon, rind qaytê xo ve, xatir ve to de. Hadi xatir ve to.